Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama ya Jamila Memang yang cantik jelite. Teman-teman, tadi sore tahu kagak Aye ketemu ondel-ondel atlet badminton. Wow. Jago bener main badmintonnya, teman-teman. Mantep bener dah ya. Iya. Nah, pade penasaran pan teman-teman pan. Ya udah nih, cus langsung lihat aja videonya ya teman-teman. Teman-teman, Ayo lagi ngisi bensin teman-teman. Tadi motor Ayo mogok di jalan. Untung pom bensin deket ya teman-teman. Aduh, Jamile, Jamile. Tadi pas lagi dorong motor Ayo ketemu ondel-ondel banyak teman-teman. Nanti kita samperin nih ya. Banyak tapi satu aja deh yang kita suruh joget deh. Mana tadi? No, dia no. Nah, kita suruh joget yang pakai baju merah teman-teman. Oke? Halo bang. Bang. Halo. Bawa-bawa badminton bang. Ha, raket po namanya. Iya, raket ya Allah. Iya. Adik apa sih po? Bang joget ya. Ha, joget. Iya. Wani piro. Aduh, Lah, ayo lagi abang capek sih po. Capek kenapa bang? Lah ini ayo habis ke gor tadi, ke gor gorengan. Ke gor main anu ini tuh. Aduh, ayo muternya udah nggak total nih. Aduh. Main badminton bang. Kagak main congklak tuh. Aduh, tuh. Ayo muter-muter tuh. Katanya suruh joget. Itu jurus Aduh. Badminton bang. Lah katanya suruh joget. Lah bagaimana sih, Po? Tapi udah ya, Po ya. Aduh, capek bener, Po. Ya Aduh. Allah, Bang, Ayo gitu tadi habis doang. Ngalahin Topik Hidayat, Po. Ih, mantep bener bang. Lah iya. Oh, itu bukannya atlet terkenal di Indonesia ya? Iya, atlet congklak. Salah bang. Oh iya, badminton. Iya. Pantesan muka Ah. abang mengkilap gitu, itu keringet ya bang ya? Lah bukan, ini di pernis. Ya Allah. Iya. Bang, coba kasih tahu bang, kalau misalkan apa main badminton jurusnya bagaimana ya bang? Ah iya nih begini nih. Nih, ini kudu bersiap no tuh. Oh, persiapan nih. Ah, pukulnya kayak rada kencengan. Iya, Bak. oh, Nah, gitu, begitu. Bang. Ah. Wah, Nah, ini mantap muter dah. nih biar bolanya muter tuh koknya tuh. Oh, Bak. gitu bang. Iya. Langsung dicemes itu Ces. bang. Lah iya, pan begini. Langsung menang bang. Lah kagak. Ya, gimana sih? Bagaimana sih tuh? Kalau Oh, menang gitu. begini, Po. Iya, Kita apa ucap tuh? makasih Oh, gitu. gitu, Heeh. Bang. Jangan lupa ucap salam. Heeh. Iya. Kita mah ke atlet kagak boleh sombong. Oh, gitu, Tuh, kalau udah Bang. menang juara, begitu, Po. Iya. Begono, Abang Po. atlet badminton ondel-ondel ya bang? Bukan sih, sebenarnya mah Ai cuma ngambilin kok bekas doang, Po, di gor. Iya. Oh, iya, Po. Raket siapa ya? Orang nggak ambil. Oh, ya Allah, dasar abang ondel-ondel.